Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya, Dr. Ronald, dalam bincang-bincang santai tentang kesehatan pada anak. Sebenarnya batuk adalah sebuah mekanisme pertahanan diri kita untuk mengeluarkan volume udara dalam rongga dada kita secara eksplosif keluar. Jadi sebenarnya batuk itu adalah sebuah mekanisme pertahanan diri yang dilakukan oleh tubuh kita untuk mengeluarkan zat-zat ataupun lendir misalkan atau benda asing yang ada di saluran nafas kita. Sebenarnya dalam dunia medis kita tidak mengenal namanya batuk kering atau batuk berdahak. Itu hanyalah sebutan pada orang-orang umum atau pada orang tua ketika dia ketika dia melihat anaknya batuk dan mengeluarkan dahak, dibilang batuk berdahak. Ketika anaknya batuk dan tidak mengeluarkan dahak, disebut batuk kering. Sebenarnya kalau kita lihat dalam klinis sehari-hari, yang disebut batuk kering itu lebih cenderung ke batuk alergi sebenarnya. Jadi batuk disebabkan oleh zat-zat alergen yang kita hirup sehingga mengganggu proses pembersihan di saluran nafas, lendir tidak terlalu banyak sehingga disebut batuk kering. Pada batuk berdahak itu batuk yang lebih produktif. Jadi misalkan ada virus atau bakteri yang masuk, terjadi di sana proses pertahanan tubuh oleh sistem saluran nafas kita. Nah, di sana terjadi produksi mukus atau produksi lendir yang berlebihan, sehingga ketika itu terjadilah refleks batuk. Refleks batuk akhirnya dikeluarkanlah dahak. Nah, yang disebut sebagai batuk berdahak. Jadi seperti saya bilang tadi, batuk sebagai pertahanan tubuh. Jadi batuk terjadi ketika dalam tubuh kita ada namanya reseptor, ada reseptor batuk. Nah, reseptor batuk itu kalau kita ibaratkan seperti lampu di rumah ya, lampu itu hidup kalau ada saklarnya, sama. Jadi kita bisa batuk kalau saklarnya dihidupkan. Nah, saklarnya itu ada di saluran nafas kita, misalkan di cabang bronkus misalkan. Nah, misal ketika ada zat asing yang masuk atau ada virus atau bakteri yang masuk, nah pertahanan saluran nafas kita itu punya namanya bulu getar ya, atau dalam bahasa medis disebut dengan mukosilia. Nah, ketika ada benda asing yang masuk atau zat renik yang masuk, maka terjadilah proses perlawanan tubuh kita. Bulu-bulu getah tadi akan berusaha untuk mengeluarkan zat asing tadi, kemudian sel-sel saluran nafas itu akan berusaha untuk mengeluarkan zat-zat yang bisa membungkus zat-zat asing tadi. Nah, saat itu ketika produksi lendirnya masih sedikit, itu anak masih bisa mengeluarkan dengan menelannya, jadi tidak terjadi sana batuk. Tapi ketika lendirnya sudah sangat banyak misalkan, maka saklar tadi atau kita sebut reseptor tadi akan terangsang. Nah, reseptor di batuk akan terangsang, akan meneruskan sinyalnya ke otak. Nah, pusat batuk itu ada di otak belakang, namanya medula oblongata. Nah, setelah sinyal sampai di sana, di pusat batuk, maka pusat batuk akan mengirimkan sinyal ke otot-otot dada kita untuk berkontraksi atau mengkerut. Dengan mengkerut, tekanan dalam rongga dada kita meningkat, sehingga akan terjadilah ledakan atau yang disebut kita batuk. Nah, itulah batuk. Jadi, mekanisme batuk seperti itu. Jadi, kalau anak-anak ibunda, bapak semua batuk, ya bersyukurlah sebenarnya dalam tanda kutip ya. Kita wajib bersyukur bahwa ternyata pertahanan tubuhnya masih bagus. Batuk itu
bisa dikatakan tidak berbahaya, bisa juga dikatakan berbahaya. Nah, batuk itu sebenarnya kalau batuk pada anak itu anak-anak itu normal bisa mengalami 3 sampai 4 kali periode batuk dalam setahun. Ya, itu normal sebenarnya. Nah, seperti saya bilang tadi, ketika ada zat asing yang masuk, ketika ada misalkan virus yang masuk, itu tubuh kita akan melawan, akan mempertahankannya dengan batuk. Nah, bagaimana batuk yang berbahaya? Kalau batuk itu disertai dengan demam tinggi, batuk disertai dengan ada sesak nafas misalkan, itu tanda bahaya. Itu dibawa ke dokter, mungkin sudah mengalami radang paru-paru misalkan. Atau batuknya berdarah misalkan, pada anak yang cukup besar. Itu juga tidak bisa dibiarkan. Kalau pada anak yang batuk, ya, sebenarnya batuk itu penyebabnya banyak. Pada anak kalau usia bayi, batuk pada usia bayi itu bisa disebabkan oleh pertama ya, bayi-bayi yang mengalami ada namanya gangguan di anatomi tubuhnya, misalkan seperti kita sebut seperti tracheomalacia atau laryngomalacia, atau yang kita sebut karena saluran nafasnya itu belum sempurna terbentuk, itu pada bayi bisa mengalami batuk-batuk. Nah, itu sebenarnya itu akan hilang dengan sendirinya pada pertambahan usia. Atau pada bayi-bayi yang mempunyai keluarga dengan riwayat alergi, misalkan orang tuanya ada sinusitis atau asma, itu bayi-bayi lebih cenderung mudah mengalami batuk pilek ketika juga terpajan dengan zat-zat alergen, misalkan ketika dia terpajan dengan debu, dengan udara dingin, itu bisa merangsang batuk pilek pada bayi. Nah, kalau hal seperti itu kita temukan, kalau tidak anaknya masih aktif, tidak rewel, masih tidurnya tidak terganggu, itu jangan terlalu khawatir. Itu bisa kita redakan misalkan dengan memberikan pijatan, menghangatkan bayi di rumah, seperti itu masih bisa dilakukan. Oh tidak, batuk pada anak seperti saya bilang tadi, pada anak usia lebih setahun itu paling banyak batuk-batuk alergi ya, atau sebutnya batuk kronik berulang. Nah, batuk kronik berulang itu batuk-batuk yang sering terjadi pada udara dingin, pada malam hari, ketika terpajan dengan alergen-alergen seperti saya bilang tadi, debu, itu tidak perlu kita khawatirkan sebenarnya. Tapi kalau pada batuk yang kita takutkan pada masa pandemi ini adalah batuk-batuk yang mungkin adalah gejala-gejala dari infeksi virus corona. Nah, itu biasanya tidak hanya batuk anaknya, bisa disertai dengan demam tinggi, kemudian batuk, kemudian sesak. Nah, itu bisa kita curigai sebuah radang paru-paru yang disebabkan oleh corona. Orang tua di rumah ketika anaknya batuk dan anaknya tidak menunjukkan tanda bahaya seperti saya bilang tadi, tidak ada sesak, tidak demam tinggi ya, itu boleh orang tua memberikan minyak telon, menghangatkan bayinya, memberikan tepukan di punggung ya, karena atau kita sebut dengan chest therapy, memberikan tepukan anaknya. Ini pada bayi ya seringnya. Anaknya kita telungkupkan atau kita miringkan, kemudian kita tepuk-tepuk punggungnya, itu membantu untuk si bayi mengeluarkan dahaknya, kemudian menelannya. Karena pada bayi usia kurang setahun, dia belum punya refleks batuk yang optimal, sehingga ketika terjadi penumpukan lendir di dalam saluran nafasnya, nah tepukan di punggung atau usapan ibu dengan minyak telon atau minyak angin, itu bisa membantu bayi untuk mengeluarkan dahaknya. Nah, mengenai obat-obatan pada batuk, sebagian besar batuk pada bayi dan anak itu tidak memerlukan pengobatan. Karena tetap prinsipnya batuk adalah pertahanan tubuh kita. Nah, batuk yang bagaimana yang perlu diobati? Pertama, batuk-batuk yang sudah sangat mengganggu. Misalkan contohnya batuk pertusis ya, atau kita bilang batuk rejan. Nah, itu batuk yang sangat panjang yang membuat anak susah bernafas. Itu memang harus segera diobati. Kemudian batuk yang merupakan tanda infeksi paru-paru atau pneumonia. Jadi anaknya demam, kemudian batuk, pilek, dan sesak. Itu juga perlu diberi pengobatan.
Tapi pada batuk yang biasa, yang tidak mengganggu, anaknya masih bisa main, masih bisa makan, minum, tidur tidak terganggu, itu tidak diperlukan pengobatan yang obat yang harus diminum oleh anaknya. Nah, pada bayi ASI tadi, mungkin ini sering juga terjadi mispersepsi pada orang tua. Jadi, daripada bayinya yang minum obat, biar ibunya yang minum obat, kemudian obatnya bisa masuk melalui ASI. Saya rasa ini pendapat yang kurang tepat, karena tentu dosisnya akan berbeda. Dosis yang dimakan obat yang dimakan ibunya, misalkan 500 mg misalkan, itu yang masuk di ASI cuma berapa persen itu, tidak banyak, tidak akan cukup dosisnya untuk si bayi. Misalkan kalau memang bayinya membutuhkan pengobatan. Jadi tetap kalau bayinya sakit dan ibunya takut, segeralah ke dokter. Ya, ini sebuah bukan mitos sebenarnya, sebuah pernyataan yang sangat umum kita dengar, bahwa orang tua sering melarang anaknya minum es atau makan es krim karena es dan es krim bisa membuat batuk. Sebenarnya tidak sepenuhnya salah dan tidak sepenuhnya benar. Jadi pada anak-anak, ya, pada tubuh kita itu, seperti saya bilang tadi, kita punya pertahanan tubuh. Yang pertama, sistem mukosiliar. Yang kedua adalah ada organ-organ limfoid dalam rongga mulut kita ini. Organ limfoid itu organ pertahanan tubuh juga, yang kita sebut dengan tonsil dan adenoid, atau kalau kita bilang amandel, ya. Jadi sebenarnya amandel itu dalam rongga mulut kita ada dua. Itu adalah bagian tubuh kita yang mempunyai sel-sel pertahanan tubuh yang bekerja untuk membersihkan saluran nafas kita dari kuman dan virus yang masuk. Nah, ketika seorang anak mengkonsumsi es batu atau es krim, yang pertama, konsumsi es itu bisa mengganggu pergerakan dari bulu getar di saluran nafas kita. Nah, yang kedua, ini yang cukup bisa diterima oleh sebagian ahli, bahwa ketika minum es, terjadilah vasokonstriksi atau pengkerutan dari pembuluh darah yang ada di amandel kita tadi. Nah, sedangkan fungsi pembuluh darah adalah membawa oksigen, membawa zat makanan, membawa protein ke dalam sel amandel itu. Nah, ketika seorang anak minum es, terjadi pengkerutan sehingga suplai oksigen, suplai makanan untuk sel-sel yang ada di sana yang berguna untuk melawan virus dan bakteri akan berkurang. Nah, otomatis ketika virus masuk dari luar, bakteri masuk dari luar, yang ketika kondisi normal organ-organ limfoid tadi bisa melawannya. Nah, ketika anak minum es dan terjadi pengurangan suplai makanan, maka potensi untuk melawan virus dan zat radioaktif tadi juga akan berkurang, sehingga mudah terjadi peradangan. Maka ketika terjadi peradangan pada amandel itu, maka akan terjadi pengumpulan lendir yang banyak, kemudian terjadi pengumpulan lendir, kemudian anak jadi pilek dan akan jadi batuk. Nah, itulah kira-kira mekanisme kenapa es itu bisa menyebabkan batuk. Tapi itu semua tergantung dari imunitas tubuh anak. Pada anak-anak yang imunnya baik, anak yang gizi baik, yang makannya bagus, yang berat badannya cukup, ketika dia minum es tidak akan terjadi apa-apa, karena tubuhnya masih bisa melawan ada zat asing yang masuk. Tapi pada anak yang mulai kurang gizi, ya, atau gizinya kurang, kemudian imunitasnya kurang, itu ketika dia minum es dan ada virus atau zat radioaktif yang masuk, akan susah melawannya, sehingga terjadi peradangan dan akhirnya batuk. Demikianlah video kita hari ini tentang batuk pada anak. Jadi pesan saya pada ibu-ibu, bunda-bunda ya, dan juga pasangan-pasangan baru yang baru mempunyai bayi dan anak. Yang pertama perlu diingat bahwa batuk tidak selalu menjadi masalah. Batuk adalah pertahanan tubuh kita, pertahanan tubuh anak untuk mengeluarkan zat-zat atau virus atau bakteri yang berbahaya dalam tubuh kita. Tapi ketika batuknya sudah mengganggu aktivitas, batuknya disertai dengan tanda bahaya seperti sesak ataupun demam, itu memang harus dibawa ke dokter.
Tapi pada batuk-batuk yang biasa saja, ibunda tidak perlu cemas, tidak perlu khawatir, tetap tidak panik ya, menghadapi anak yang batuk. Yang penting anak tumbuh kembangnya baik, anaknya makan yang bagus, maka selama itu tidak mengganggu aktivitas, walaupun batuk sekali dua kali tidak terlalu jadi masalah.